Grüezi mitenand und hoi zäme. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com und das sind die Monate auf Schweizerdeutsch. Januar, de Januar. Februar, de Februar. März, de März. April, de April. Mai, de Mai. Juni, de Juni. Juli, de Juli. August, de August. September, de September. Oktober, de Oktober. November, de November. Dezember, de Dezember. Und jetzt bist du dran. Was ist das für ein Monat? Der August? Was ist das für ein Monat? Das ist der April. Was ist das für ein Monat? Genau, das ist der November. Und jetzt noch ein paar Sätzchen. Im Januar schneit's. Im Januar schneit's. Im Februar ist es kalt. Im März fàtt de Früehlig àn. Im März fàtt de Früehlig àn. Im Mai fànge d'Blueme àn blüeje. Im Mai fànge d'Blueme àn blüeje. Im Juni gìbbt's früschi Erdbeeri. Im Juni gìbbt's früschi Erdbeeri. Im Juli ìsch es sehr heiss. Im Juli ìsch es sehr heiss. Mìr gehn im Augùst ùff Griecheland. Mìr gehn im Augùst ùff Griecheland. Im September gehn d'Kìnd wìdder ì d'Schuel. Im September gehn d'Kìnd wìdder ì d'Schuel. Im Oktober sìnn d'Bäum bùnt. Im Oktober sìnn d'Bäum bùnt. Wann hesch Geburtsdag? Wann hesch Geburtsdag? Minne Geburtsdag ìsch àm achte November. Minne Geburtsdag ìsch àm achte November. Im Dezember ìsch Wiehnachte. Im Dezember ìsch Wiehnachte. Jetz bìsch du dra. Mìr gehn im Augùst ùff Griecheland. Wann hesch Geburtsdag? Minne Geburtsdag ìsch àm achte November. Vìele Dànk fürs Mìtmàche ùnd machet's guet. Tschüss!